Кинофестиваль хыпарӗсемпе малалла паллашар-ха. Константин Иванов хӑйӗн вилӗмсӗр Нарспи поэмине ӗмӗр каялла ҫырнӑ пулин те, вӑл паян та хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатман. Нумаях пулмасть пысӑк экран ҫине «Нарспи» илемлӗ фильм тухрӗ. Ӑна халӑх хапӑл тусах йышӑнчӗ. Паян чӑваш фильмне наци библиотекинче пахаларӗҫ. Аса илтеретӗп, наци киностудисен фильмӗсен конкурсне Чӑваш Енрен пӗртен-пӗр фильм «Нарспи» хутшӑнма пултарнӑ. Нарспи поэмӑна Константин Иванов 17 ҫулта ҫырнӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ӑна пысӑк хак панӑ. Чӑвашла ҫырнӑ Евгений Онегин поэма пек тенӗ. Иван Яковлевич каланӑ сӑмахсем тӳрре тухрӗҫ. Нарспи поэмӑна чикӗ леш енчи чылай чӗлхене куҫарнӑ. Ҫавӑнпа ӑна пӗтӗм тӗнче пӗлет. Поэма композиторсемпе театрпа искусство ӗҫченӗсене те хавхалантарать. Ҫавӑнпа режиссерсем час-часах спектакльсем лартаҫҫӗ. Николай Казаков композитор Борис Чиндыков драматургпа Константин Ивановӑн поэмипе паянхи пурнӑҫӑн пӗрпеклӗхне палӑртса темиҫе ҫул каяллах мюзикл ҫырнӑ. Сцена ҫине ӑна 2007 ҫулта республика Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе кӑларнӑ. Унта профессионал артистсене ҫеҫ явӑҫтарнӑ. Нарспипе Сетнере Наталья Гольцпа Александр Васильев вылянӑ. Тӑхтаман сӑнарне Константин Ефремов калӑпланӑ. Нарспи ашшӗ-амӑшне Константин Москалевпа Маргарита Финогентова вылянӑ. Артистсен ҫи-пуҫӗ те хӑйне евӗрлӗ. Ӑна Валентин Федоров художник хатӗрленӗ. Ун чухне специалистсем ӗҫе чӑваш тӗнчинче халиччен пулман ҫӗнӗлӗх тесе хакланӑ. Николай Казаков композитор «Нарспи» мюзикл пурне те килӗшнипе ӗҫӗн ҫӗнӗ версине хатӗрлеме, ӑна пысӑк экран ҫине кӑларма шутланӑ. Ку вӑл калама ҫук пысӑк ӗҫ вӑл. Чӑваш материалӗ ҫинче кинокартинӑсем ӳкерни. Паллах ӗнтӗ, актерӗсем, режиссерӗсем мӗнле ӗҫленӗ, мӗнле ӑсталӑх вӗсен, тӗнче кинематографийӗнче вӗсен пултарулӑхӗ мӗнлерех шайра, ҫавна пӑхма, курма питӗ кӑсӑклӑ мана. Ҫавна килсе пӑхас терӗм. Фильм ӳкерме Николай Казакова пирӗн ӗҫтешсем те пулӑшнӑ. Операторсем ӑна икӗ ҫул каялла уйрӑм кадрсемпе темиҫе дубльпа 45 кун ӳкернӗ. Сӑнарсене мюзиклта ӳкернӗ артистсемех калӑпланӑ. Нарспие ҫеҫ Наталья Гольц вырӑнне Александра Казакова вылянӑ. Ӗҫ ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ. Мюзиклти хӑш-пӗр сценӑсене хутшӑннӑ ҫамрӑк режиссер Андрей Васильев ӑна ҫулталӑк ҫурӑ монтаж тунӑ. Ҫу уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче фильма хулари Ҫеҫпӗл кинотеатрта пӗрремӗш хут кӑтартнӑ. Премьерӑна курма халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Икӗ сехет пӗр минут пек иртсе кайнӑ. Пысӑк плансем, ятарлӑ эффектсемпе кӗвӗ-ҫемӗ Константин Иванов ӗҫне тата ҫӳллӗрех шая ҫӗкленӗ. Киномюзиклӑн авторӗсем халӗ вырӑсла титрсем хатӗрлес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Антон Вовк, Республика.